Ameldeki prezident öz siyasiy faaliyetini devam etecek ve Ukrainağa öz ketken yolundan taymağa bermeycegini ayttı. Onı ştabta alğışlarnen qarşıladılar. Petro Poroşenkonıñ ştabında saylav neticelerini nasıl qabul etkenleri aqqında nevbetteki levhamızda. Poroşenkonıñ ştabı saat on ekiden çalışıp başladı. Bütün vaqıt non-stop şeklinde sanadan cemaat erbapları, faaller, jurnalistler ve prezidentniñ safdaşları çıqışta bulunalar. Ukrainanen seçilgen kursnı saqlamasını müimligini aqqında aytalar. Pri lübom ishode. Neticelerge baqmadan, küreşni devam etmek kerek. Prezident Poroşenkonen biz bu yollarnı güzelce köremiz ve bu beş yıl içinde olğan deñişmelerni de. Eger deñişmeler olsa, biz millionlarca yaşayışlarnı bir ya da eki siyasetçiden bağınmğa qoymağa ruhset bermemiz. Kurs, Avropa Birligi, NATO yönelişi, gumanitar sektorı, televizionda, kinematografiyada yapılğan adımlar içün Men bu yolğa qol tutmağa qarar berdim. Detsentralizatsiya ve buña oşağan adımlarnı saqlanmalımız. Aqşam saat sekizde Poroşenkonıñ ştabında bulunğanlar susıp, milliy ekzit-polnıñ neticelerini diñleyler. Bu saat altılarğa köre neticeler. Volodımır Zelenskıy. Volodımır Zelenskıy 72,3%, Petro Poroşenko 25,3%. Ekisini de sızlap bülletenni bozdılar, bir buçuq faiz. Sekizni on beş daqqa keçkende qorandasınen prezident Petro Poroşenko ştabğa kire. Onı alğışlarnen qarşılaylar. O, safdaşlarını ellerini yibermemek çağıra, ukrainlerniñ seçimini qabul ete ve öz siyasiy raqibini hayırlamağa azır olğanını qayd ete, amma siyasetten ketmeycek. Zahistiti yevropeysko i yevroatlantıçnu strategiyu. Avropa ve Avropa-Atlantik strategiyasını saqlamaq, bu beş yıl içinde bizim alğan printsipler, maqsadlar ve tirenüvler. Ve şimdi endi olar telüke altında, bizim taqımımız NATOda ve Avropa Birliginde vekillik kursını qoruycaq, çünki tek bu küçlü teşkilât çerçivesinde biz Ukrainanıñ telükesizligini saqlamağa olamız. Bizim taqımımız bezvizni qoruycaq. Halqara koalitsiyanı desteginiñ saqlaması ve Rusiyege qarşı sanktsiyalar uzatılması, tıbbiy ve maarif islâatnı devamı elektron satın alması ve devlet vazifelerge konkursnı keçirilmesi, bunıñ üzerinde prezidentniñ taqımı oppozitsiya olaraq çalışacaq. Olga Mihalük, Vyaçeslav Smirnov, İmran Useinov, UATV.